Kimote kieno aweka kana mavimbi mono ndo kikilo madi ya masamba manga sengerena ngizi didi akampasi voto amokene na kaka mamundi ngeto ya kikongo kiaku kyangani kiaku mbuta kina mvwidi mbuta yuwao kikilo madi ya masamba wizidi mpasivo twamokena kanti ntetito yantika emoko kieto ikuluvo vesanga Luiza landanda munzila miansinga miame mu Facebook, ndinga zeto mu YouTube, ndinga zeto mu TikTok, ndinga zeto mu Instagram pe ndinga zeto kaka. Umadi ya masamba koki sekebokelela ngwanto koki muna kikongo muna mputulukezo kutuvovele vo publicidade muna kimi falance bavovele vo publicité kia ukego kikilu madi ya masamba seke sadilangu wantu salukia kunaki au via dia kunadi au dina babokelele muna kimputulukezo vo impreza muna ki falansa vo company muna ki ngelezo vo company unadi au vo zolilevo wa mwange nsamu kwa wantu aonto no bazaya vo isalukio kyo unaki au salo zaidi ovanga wiza kwa madi ya boke la twamoke na wetu fete vangila mkokia kumpasivo twamwanga kaka nsamu ntondele kikilu lumbu kiambote kwa hino ontono lukundanda konsontangwa lukundanda madi ya masamba ulukai sivo kiambote kieno yema kandameno maontono ingeta ngizidi kwa kimama mpasivo ya kwa kimama iwana ndumba kadi unkento ontono kani mwana kete kwa ni mubosi ka utukiribe mama disongelevo ngudi kala kekala idinavo ngizidi kadi ozono muntu wangi ovuidivo mama madie kadi unge kumona kwa kuntoniko za kala yentuki za kuzange mose ntuki za moko kikiloba kenge mpile yoyo kumona ngantoniko monovo ya monento nizanki yimono kikilondo ayo kikilo madi ya masamba manga sengenena yimono kikilondo ayo muna ntuki za kitamfalama muna ntuki za Kinzankulu izao zazi yemvuza mikutulu mwenezo mvuse ngina zao yuna kaka zolela ngazo muno vuntuki za Kinzankulu izao zazi kikilu muno kimwena ngazo ntoniko muno vo imvangila ngazo kutu video vo kikalanga ntanguza ontono ko ya kina vuntuki za moko ngina za vova voza toma fuazina bosinto mazosweka kuna ntia tambala ovo kuna ntia ya piruka ntukize ozotuvuata kanti woza kinu kwa novo muno kimwena ngazo ntoniko nivo ngeki kilunkabu na wa muno vo yi muno wa wondo ayu madi ya masamba keleka ntuki za Kinzankulu oloselunana mpue kitudiri kutule kwako bika tomakulu songe saluta mone kitudidi kima kovalosi unaluina kwa nuna ya utilo kwa ngwame osame yuwa unawina idinavo muno kimona nga kwa mentoni kanovo ngeki kilunkabu na muno vo yetwa onto no kikilu akento vota kalanga ngase mono madia vavanja ya ngase umambo momu makonda kuditadi ngivondo na wambi ondo na wambo tengate kamena kwaniko idina vo yetwa kento tuditondanga yavovela dio kale dio diambo tuditondanga ogweto wankento ke unakaka ko munazimekapi ke unakaka ko muna kabelu entuki zoza etwa kento tuvuatanga mono pe vuatanga zo vuata mpekaka kala zo vuata kanti ke vovomba kidimpe ntangwa yentuki za meza moko za toma kangwa kuiza kwa menkhuiza yentuki za mikimwena kwa me mpolo ame ntoniko entu amempe kututa mena kwa nikala
emvu kimwena nga kwa mentoniko idina vo kwa itwa kento kentango za onto nonge nkento ntango za onto no makeup ivo yakala unadi au yakala kutempolo ako yange mosikazeyo diaka kukade ntango za onto no makeup enchuki za kuza za ngemosi na nzambi kavangila za ukazezo diaka ntango za onto no kaka makeup kazi nkyalumbuto kuditonda diake enchuki za Kinzankulu tala mono zinazibokelelwa ngavo balabala balabala yela te kunanima yimono ndo ayomadi idina vo yeno mpe akento lokunda ndango wakalangudi wakalamona ndumba uditonda unawina kadivonge mmosi uditondele owantu ankakabasidi tonda mpebe kutonda munampila ngeye wina munampila mpengeye ukuza kudisongelelanga mono madia ikuizanga munatambala ikuizanga munaperuka ikuizanga mpe munanchukiza mono mmosi voza zibuka mpe zina nkuizanga zikengo mpe nchukiza moko za bala kadi ngizidi mpe kaka zao idinavo imono ndo insamu ngizidi kuluvana luditondanga inabibokelelanga muna kimputulukezo vo autoestima tukalanga yao muna kifalansi autoestima muna kifalansi kizeko kyalwaka koko lusoneko yeno luzaidi autoestima muna kifalansa kanti mono koko kuna kifalansa koko kyalwaka koko munzile yasukila idinavo yetwa kento omayakala meno mafeteza yanga empolo ako kikiluna utila weyina ntamuza onzo makeup idina tutanunina nzaki kade ntamuza onzo no mavundo mama mavanga mfumunzame mafete vaikilange kyukusa yetwa ntamuza onzo nteke vanalose idinavo luleko la fioti vokunkinjo kwenda vovaika ududi vokunzo wina kala impolo akwange mmosi ndonga wana makento kibelenda nga kala mpile yayo kuvana ntwala yakala dia nchoni keta mona kadi tukizo mono madi ya matadi donge yakala vokukuntondela mpile yayo nakonda vava nkakanduno tulanga ke makeup ke monoko yoyo lusala kyamboto